kwamba mimi ati sina lolote, labda wakwambie sina ujanja juu ya wasikudanganye, watakupa utakacho chochote, wataitoa wapi furaha? Maana wabaya hawatoki mbali, jirani yako wendo anapenda usile, hawatokubali kuna bendera penzi lako inapepea, hawatokujali kipindi ambacho mawazo anafanya usile, watakutupia mbali. Si ulisema unataka gari na nimekubali kuenyeka mimi mie, tule mbegu na ugali, kesho tutapata kipenzi, nivumilie, kinitema itakuwa ni hatari, tanipa na jali kitenzi nini, si tumetoka mbali, mazoea na ushakwama huo wangu mimi unauendesha, funga macho na masikio ziba, usiwasikie usiwaone pia. Mapenzi sema jirani yako walimchawi, ukiwa naye unajifanya mambo yako sawa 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 kuna sawa sawa, na sema penzi sema penzi sema penzi tena sema penzi sema penzi sema penzi sema penzi sema penzi sema penzi tena sema penzi sema penzi sema penzi. Hakuna andiko linasema mume awe mume, hakuna andiko linasema mke awe mke. Wengi twavunja sheria mpaka wilipoangalia, wengi twavunja sheria. Hawajui busara zangu zimekufanya uonekane, hawajui maombi yangu ndio yanakubeba, hawajui nafasi yangu kwako, hawajui busara yangu kwako, hawajui ninavyokuombea, hawajui wananitazama wananihukumu, ila hawajui wanasema sifanani nawe, wanasema hawajui maombi ninayomba yanakupa vyeo, wanasema maneno yao, wanasema maneno yao, wanasema kicheko changu ninapokuchekea ni faraja kwako, ila wanasema hawajui, wanasema maneno mazuri ninapotamka ukienda kazini, ndio maana cheo kinapanda, ndio maana ofisini unaishi, ndio maana unapata nafasi nzuri, ndio maana biashara zinakwenda, ndio maana vivombo
kimo, kweli baby la kimo, macho mpaka usigino, nikumwagilie wino, yangu sio miliki. Anache, anache, anade, anade, akinyona, anache, anade, anade, ine mama ine, ine ine, ine mama ine, ine ine mama, ine mama ine, kaze. Ushike taratibu usije ukafuta piko. Haraka ya nini wakati huyo ni mali yako? Yako. Mwanangu checheme. Ulofundwa usiseme kwa watu. Usungo maneno umumunye. Ya chumani usiwape faida watu mwanangu. Mwanangu
ikibagenza hanyuma dushobore kwibura umushinga ntahe n'urugo n'ababanyi bashobore gusubita umutima mu nda. Murakoze, kazi. Nshimye umushinga ntahe andemukishije hano kugira ngo tuyage muri urugo rwa Mutama Leoporo n'umubyeyi wiwe. Ndashimye ko batagize amakenga ngo y'ababinjiriye mu rugo, ntiboza mu ivatiri ngo utere ubwoba, ntiboza muri jipe ngo utere ubwoba, ahubwo buteye ubwuzu. Mumpera amashyi umuntu amaye ijambo. Murakoze. Bagenzi twagendanye, basangwa dusanze hano muri Peace Park, bamwe twavuye Ipeni abandi tuvuye Silvania, tugira amahoro. Nkuko yavuze ngo si wavuga ngwijwi niwe ariko nyene ubwite Leoporo, nanje nigiza nkana. Jewe ndi Muradi ariko ijambo ni ry'Umutama Fayi. Mutama akaba yaragomwe irembo ryo kwa Mutama Leoporo. Kera twagenekereza tuvuga ngo hari yinyana hari yinka. Oya, twari twahabonye inka, twahabonye umugeni. Uwo mugeni turamugomwa. Sinogeranya igikoko n'umuntu, twe twakunze umuntu. Turaza turakomanga, baratwemera ati karibu, nk'uko Mutama abwiye ati karibu. Sirimwe abaye karibu, sirubwa karega nzohamana nagaruka ahantu nahashimye. Mutama rero ndamubwira ikingenzi, ndamubwira ko nshaka umugeni. Namwe ko nshaka umugeni, arambara ati none we nturi Umurundi? Nukuri ndiwe. Abasaba umugeni baza gute? Nukuri ko baza ndakuzi. Ati mbarira. Ndamwibarira uwo ndiwe nuko mpagaze. Ariko arambwira ati none ndamuguhe aka kanya. Aho hantu nanje ndabona ni naho nariko ndavuga ariko aha nanje harangora. Ndavuga ati mumunsi najya numve ko uzongabira. Arambwira ati igendere. Ndavuga nti tubyumvikane. Igenekerezo rero baduhaye ariryo sango ry'uyu munsi turyumvikanako. Jewe nzoza nje ungabire bene Mutaga babona. Ariko ubutumwa yari yantumye n'ibyo yari yantumye gukora je narabikoze. Ndaza ndamushikira abani Mutama, ibyo wantumye nibi. Burya kuzereka muri kwa yarambariye ati nibyo kandi ndashimye. Bajyangu bashitse twagendana nje imbere y'uyu Mutama kugira ngo ibyo yamariye ndi umwe, ko nanje fazi yari yantumye ndi umwe ngo genda umbarize. Batuzirika amaboko amaguru aragenda. None twaragiye twagarutse, nkaba nagira ngo niba yaravuze ngo ndakugabiye je ntabyo nzi, atabibwiye abajyango boza n'ubundi akayitumyaga ayita gwiwe. Rero kuzuye ndikamuriko, nagira ngo wenyene abanza tubwire mbega ubutumwa narumvise yarabubonye, inyana twarayigabanye, ahubwo ayitugabire twese twumva. Mutama ijambo niko tugira Imana. Nk'uko rero duhejeje kubyumva mu ijambo rituremesha cyane riremesha, turumvise ko ari ijambo ry'urukundo, ubumwe n'ubuvandimwe. Umushinga ntahe nawe nyine aravuga ati aha mubona nubwo mpagaze hano ururimi ni jewe, ariko ijambo n'umushinga ntahe Farizi. Ati icyo yantumye si kindi, yavuze ati muri ruriya rugo rwa Leoporo n'uwo barusangiye, ati nahashimye umugeni.
nanje naragamburutse nk'uko babivuga mu Kirundi ngo ushaka kugamburukirwa atuma uwukuze. Kandi uko biri kose kirajya abarundi bikunda kuzajura kisigo kambe cyahandi nayo maze kuhashika ariko kinakundi abateramanye baratera biki ukwabaye uburyo bwo gutera biki rero uko kuja ko gutera biki reka turateka imaze gushika ngashikana ubwo butumwa bw'umushinga ntahe Faris ati nukuri nasanze nabo nyene bifuza ubuvandimwe bifuza ubucuti yaravuga ati nta kabuza nenda kugabira ariko rero uriya mugeni kuriya umubona kugira ngo ashike hariya ntaramubungabunga none bibi nukubwira yuko nyene ati nanjye narabitegereye hanyuma baciye tuva ku masezerano turasezerana ati yarantumye kuduga imisozi arantuma kuza kuvoma amazi hariya mu manga ati naragamburutse kuko umugeni nari namushimye hanyuma maze kugamburuka yakurikiye ko ijambo rivuga ati ndakugabiye ariko nagumanye amakenga kuko menga karakanwa wabo kuko twabivugana turi babiri uyu munsi rero uri hejuru nje kugira ngo iryo jambo kukungabira arivuge izuba riva bene umurango babirona sinzi ko muba nihere ivumere ndakurindira ni ukuvuga mu kanya nk'uko nabivuze yuko nanje uri bari jewe ariko untegereje kuri telefone mbaza umushinga nta Leopold ati ayo majambo avuzwe niyo waragavye kugeni kandi amasezerano nayo barayasize mu ngiro ambwiriye ati nukuri ahubwo gusa nagira ngo manze ndamusabe nawe amanza nyemerere ko umugeni yasavye kandi namwemereye bakamakenga yo bava ngo nabana bamuhinduriye canke namuhaye witari bashinga ntaye uwanga amazimwe abantu bahabona navuze ko jewe namutuye nihenze nibyo nindo nashaka kumva ejo nihazo ibintu birahinduka ariko wavyaye umwana mwita birahinduka ayo mazina ntahari kayemwe yamporeje suko ni ukuvuga rero umushinga nahavuze ati bene umurango babona banze bagaragwe gatoya kubera ko bagize amakenga mpindukire hariya urabe ko navuga ikaze nimba iyo wampaye ikaze ko ariyo mpindurira raba ruguru usanga atariyo nivuguruze yivugire mpakanye Sama burya ntibaduhinduriye burya nk'uko ndageje kumva ngo akuzuye bikamore umushinga ntawe Leopold nawe ntahora yihindukiza mu majambo cyangwa mu masezerano babanze bakumbera amashi tugabane kare naho reko urarivuga ndakurindiriye ukuvuga rero tutarambiranye cyangwa tubarambire umushinga ntawe Leopold aravuze ko abagabiye izuba riva kandi hejuru y'uko kubagabira ngo aranabakengurukiye kuko ngo intambwe zose yabatumye gutambuka ngo mwarazitambutse igitambukana ubugamburutsi igitambukana urukundo n'umunezero kugira amahoro ibisigaye turabandanya uniganye umunezero haguruke dukora amashyi duhagaze haguruke bene umurango babona vugana igitama
sinokenguruka ntararuhuka aha amvise menshi natekeye ariko kubera ko wantumye imirambi miremire naragiye ndaruha murakoze gukenguruka ariko hano ndabona hariho abasore babangutse bakuriye umurenge hano kuzanye agafunguro agaburamo umutima umeretse wajyango abasangiye ubusa bitana ibisambo twebwe dusangiye umuryango ntidusangiye ubusa reka dusangire rero aze tubane mu nda Charubani sumi subeda gusubira hanyuma ndafise n'ejo kuko yagiye Churura
a genetic trait. Waiting for you was never too late. Remember that you want the food in on the plate. I you love me indicate and it is so concrete. And we never lose faith for making you my soulmate. Get this one straight, are you married? No matter how they play, they can't take you any date. Do you anything on the bed? First thing, anybody, anything. You want me everything, no woman to me, you mean everything. My woman, everything. My woman, I go give you anything. My woman, everything. My woman, I go give you anything. My woman, everything. My woman, everything. Send me girl fine, more than Diana, more than yes China, or do a designer, me love a liner. No man can find her, she love me for me, no one reminder. Say you love, give me joy. I'm so proud to be a baby boy. Yeah. You're such an amazing toy. Me promise you that you don't have a choice. You got the key to me, and no one can steal. You don't be that none of them can handle. You anything on the bed. First thing, anybody, anything. You want me everything, no man to me, you mean everything. You're my woman, my everything. Oh my God, got your ranking. My everything. James, tell me all about. I'm a woman. That's all for my woman. Murakoze. Anitia haya mwana. Sasa mnajifanya mna WhatsApp, hamna muda kushughulikia waumeze. Mkifanya mchezo enzi watamwhatsapp mume. Usipende kugombana na mume wako, hata kama kuna vitu vimekukwaza. Mwanamke busara, rudi vikizidi vituko. Mashoga wataharibu ndoa yako, watakupindua, watamteka mume wako. Jitahidi kuwaheshimu wakwe zako, hizo ndizo nguzo za kuitunza ndoa yako. Wivusi uendekeze, takutoa roho, lakini usiwe kama zeze kwenye ndoa yako. Wejitahidi upendeze, uwarushe sana roho, ila mbali usicheze na mume wako. Usitie doa, ukitia doa, utanitia haya. Usitie doa, ukitia doa, utanitia haya. Mwanangu seketu, baba seketu, majirani seketu, mauni seketu, asema babu harusi
William original. Shake body, body, make you bring the love. Why shake body? Calma, saca si de equilibre, paro que más, décale, décale, clicata, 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 clicata.
body. Where you move body. Make you ring alarm. Where you shake body. I'm designer wear now. I take all the girls on the way now. I'm the man of the year now. I'm using the blow everywhere now. All the way from Haiti. The whole world now just to hear me. My head taps just to hear me. Nobody think that we hear me. All the blessings of love I see just to make me the shout hallelujah. I say all the blessings of love I see just to make me the shout hallelujah. They hold me for ransom cause I'm young and I'm rich and I'm awesome. They won't hold me for ransom cause I'm young and I'm rich and I'm awesome. Oh yeah, shake body. Oh yeah, move body. Make you ring alarm. Oh yeah, shake body. JMK for life. Akitaka na ugali wa dona namsongea, atake nini tena namtendea, tiba ya kidaktari napona, naacha magongo natembea, atake nini tena, sijawaka na mapene, napenda safari, zile rumba masebene, mote manangai, natamani yaseme nachotaka nimpatie, natamani haitoshi navyokata nimpatie, nasi anapendaga sana samaki wempatie, nampa papa sangara kibua haitoshi wempatie, nampa papa nampa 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 papa nampa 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 papa. Shida kuja wakiniona naye wananuna,
kwenye stori zetu nikimtajaga hewa na uchunahe, hata kwenye simu yangu ukipigaga we wanagunahe. Wamekosa imani, uvumilivu wala huruma, hawajui nimenasamie namba tasamie yefunguo na kitasamie. Natamani aseme anachotaka nimpatie, natamani haitoshi navyokata nimpatie. Nasi anapendaga sana samaki we mpatie, Nampa papa sangara kibua haitoshi we mpatie, nampa papa nampa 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 papa nampa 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 papa. nasi anapendaga sana samaki we mpatie, Nampa papa sangara kibua haitoshi we mpatie, nampa papa nampa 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 papa nampa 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 papa. baduhaye akantu kamera nk'akabombe ka imihogo, hanyuma hakurikiye ko kudufungurira n'isozo y'iyo mfunguro. Uyu mwanya tugeze ko nagira ngo ndagusabe uvyaguruke. ndarengutse mutama wanje. Murakoze kurenga. Hanyuma mu by'ukuri hano mu rugo kwa Leo turi mu mahanga, umushinga ntaye ukora kuva nubwo maze kudoruka imigezi, inzuzi n'ibiyaga, ati ku muco iteka n'akaranga, ati aho ntawumurira, ntawumurera. Mu kanya ahejeje gushikiriza inzimano abashitsi, nabo bavuga bati ntidushobora gufungura iyo nzimano twenyene, ati turasabikane. Nagira ngo mwongere mumfashe n'ukuri tubatengurukire kuri uwo mutima wo gusabikanya bafise. Tubaha amashi. Hanyuma narimejeje kuvuga ati umushinga ntaye Leopold avuga ko umuco, imigenzo n'agateka mbitekaho ryane. Umushinga ntaye Wangabiri manzi kuri iki kijisho kuri iyo mirindi, ubyo navuze ngo akuzuye ikamuri. Urakoze. Iyo mibindi ni ya mibindi yitwa igitereko cy'umukwe. ntarashima ahubwo reka mbanze nige. Mushinga nta Wangabiri shikira rero iryo jambo, shikira icyo gitereko, ugishikirize wa mutanga wa Leopold na Ciza Beatrice, ngo mugisodonge, ngo mumukenguruki, mumushire ku mutima, mumushimire, ngo ahasigaye na mu by'ukuri mubandanye n'ibyaha, ngo yarabakumbuye, yarabakumbuye. Nta byinshi tworeka ko abandanya gukenguruka ukuntu mwamuteye iteka ryo kumugendera kugira amahoro nasasagare. Bakunzi baryango bashitse twagendanye, ngo nyene ijisho abwirwa byinshi ariko ibindi akabyibonera. Aha ibi bindi imbere naho bisa n'amashugwe, aya si amashugwe, aya n'amashugwe y'inda. Aha bigize indani abajejwe kuraba uko biza gusa nibo baza kubimenya. Aha nabuze uko mvuga kubera kunezerwa, kubera agateka baduteye.
narinzi ngo ndagenda niyumanganya umukwe yahonyowe n'inka kwa sebukwe batiramwisha ngo ntacyo mbaye kandi inka yo gonyora ukavuga ntacyo mbaye uba wa ariko Mutama yandinze ati ntugire ikintu kigutsitaza ntugire ikintu kiguhungabanya ati ushima akora mu nda Mutama ubu kumenye inda nawe umenyereye ifi mbega aho ukuye abari mw'indimano wigaho ntibiyusha kuya iki gitero kumpaye nakuvuga ngo mba n'agashingura cumu ngo mba n'akamperekeza ngo nta n'akangi banyokuru na oya Mutama nkubwiye ubugaburiye ubudashima aba ari imivumo ari kigera iki gitero kumpaye sinabwiye ngo tarangiza abaye hejuru ahubwo kwa kundi twasabikanyije Mutama iyo ngira ipoto n'ijaro nazana umuntu afise Theodorite bakamorora nk'iparasera kujya bateye itongo shakira abasore bakomeye babanze bakumakume barya abantu ivumo niko bariko baragira hanyuma nanje hano ndaza kumenya umuryango kugira ngo nejo niza kugusaba ubundi ntuzovuge ngo yaranyima waguhaye inka rero Mutama aha ndashimye ariko n'ubundi ndacyafise agahazi wanje ku mutima urazi ko inyambo yawe nturayikaguwa kugira ngo uze kumbarira uti Mutama eheraba ati ndazi ko nuyibona ukaba usigaye n'iyindi urayingabira ndakurariye kwayo mpakanya Mutama tugira imana nise nibaza ko mu by'ukuri umushinga ntayo Paul yavuze ati rema ibibondo byiwe rema Leoporo kubera inzuzi n'ibiyaga yatahutse agira ku intambwe ku yindi wewe rema urakuramo intambwe imwe gusa ibisigaye biraza biri mu nyuma nta n'amasegonda hapfa icyo gisabo cyawe kitagiye mu ngiro kugira amahoro noneho cubanza nubona akanya uze kumpa ba basore bakomeye tuze kugira icyo twivuganira murakoze naho nyine ndakure neza bangamiye nukuri turakengurutse ko namwe mudukengurukiye murakoze ahasigaye naho icyari kimpagurukije twari kugira ngo nsaba akanya mumpe akanya mu kandi kanya mpave ndabereka wa mugeni uko niko uri kwamye wa mugeni ati mufise ikiganza cyiza ati nakuye mu mihezagiro y'Imana ngo genda murondo ati ibyo byarabaye byarashitse ati byongeye kandi ati nayiragiye mu bwatsi burembe icyo uraza kumbarira hanyuma umaze kwikubita ijisho icyo nagira ngo nongere ko gusa ntusimbe n'umutima simba n'umutima ndiyizeye kuko natwe twari dukumbuye kubona ariko byagire hanyuma igisabo muvuze muti dusabikanye niko byamye oya twabonye ukuntu mumeze ntimuri abo kujya mwenyine bemereye ko dusabikanye murakoze mumumera amashyi bashingana ba basore b'imirya baze batwakirira abantu bariya ndakwizeye mutwakire basangwa iyo mibindi nta yindi siguro ifise iyi n'inzimana murenze kuri ya mfunguro ushyire ku mutima ushima hanyuma mubyagire urusogongere muruhe umutima umushinga ntarahereye ko uravuga ati mu by'ukuri kuri uyu munsi aranezerewe imwe ivuye ibwina ataranezerewe no kubona ateramanye n'ibibondo by'iyo ushikire rero iyo nzimano
hanyuma muyisangire n'abo mwagendanye. Reka turagarukiza ngaho tugira amahoro. Nasasagare ndakengutse bashitsi twagendanye namwe basangwa mudufashe tubanze dukengurukire abatwakiriye n'ibyo batwakirije tuvuga tuti amashi menshi. Mutamu inyota idahereye kwiriba abari ndogano mwatuzimanye sinovuga ibyo mwaduhaye byose ntibitondagura nka kiniyoro k'ibivuga ahubwo na nyuma yaha n'abandi bazoza inyuma yanjye muzobagirire nk'uko turabanje nabo twagendanye gukenguruka tubikuye ku mutima kuva ku mwonga kugera ku nzira. Nigeze kubarira ntumva rero Mutama mbanje kugusaba irembo urarimba urangabira ndashima ntariko hari irindi jambo mbitse nararigerako mu byo nagusaba ndakugenda nyotewe utekanya kwakira uracyazana ntaravuga mama se notitondagura ko mbona unyitanga Mutamu uragahora nk'uko ntuzorinde gutora inyota kuko yoba ariho gutora niyamuhe ahambanje gukenguruka. Iki gitereko mbaye rero reka ndakita igitereko nta mpamvu yo kukugora kuko waguhaye aguha byose. Nagira ngo iyi nzoga tuyitatagure tuyisangire kubera ko nta nyagufa nta nyagukira saba twakire z'abasangwa z'abashitsi ubu tubaye umuntu umwe. Kumpa rero ngo je gusa ningwe mbe ninsiga ndagusahoye ngabuzana inyota nzobora kubikuvura tori nusu ntwirindi bandusangire ariko kandi siyo ryari rimagurukije nini inka warangabi urabizi neza ubu ndayivuga ko ndayizi ndayivuze ubwiza bwayo bwo kwira bukongera bugaca ngamaze kubitegura ijisho. Oh my God. Ijyana rero mwaduhaye muragahora mugira ikiganza cyiza mwayiduhaye imerezagiro inka itugezemwo irarumbuka nagira ngo uze kuma kanya igenzo wari bakamagira urukanywa umpaye nayo ndazi ko wayikumbuye kuyibona urabe kujya wamariye nzoyikorera nabikoze aho ugasanga itakase gusa uko wampaye ntuyigumane n'igwanje ugasanga izindi zikurikira urabe usubitse nanyabuze kuma kanya ndayikwereke Mutama rumwe rubara zibiri murakoze. Mumpera amakiye tonde bw'ibintu ahejeje kubivuga mu kanya uyu mwanya ugiye gukurikira kuko turi tujana n'imyanya ni wa mwanya wuko abana n'abavyeyi n'abana baramukanya. Imeandikwa waheshimu wazazi wako, siku zako zipate kuongezeka. Imeandikwa waheshimu baba na mama, vijana wengi wanamheshimu baba peke yake, kwa kuwa mama ni mpole, wengi wanamdharau. Unatenda dhambi ukimdharau mama yako, ni mama huyo. Oh mama, mama, oh mama, mama, ni mama yako, usimkingie ngumi. Ni mama yako huyo, usimtukane. Ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama unamzidi elimu, ni mama huyo. Ni mama yako, usimkingie ngumi. Ni mama yako huyo, usimtukane. Ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama unamzidi
ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama una mzidi elimu, ni mama huyo. Oh mama, gaga, mama. Mama we, uwezo wa kukulipa sina. Oh mama yangu, mama ulininyonyesha. Haleluya. Namwomba Mungu akupe baraka. Mama, oh mama, mama, oh mama, hai, mama, mama yangu, uwezo wangu kulipa sina. Mama we, mama ulininyonyesha. Namwomba Mungu akupe baraka. Mama, oh mama, mama yangu, mama we, mama. Unapata wapi ujasiri wa kumtukana mama? Unapata wapi ujasiri wa kumkunja? Unapata wapi ujasiri wa kumpiga mama yako? Unapata wapi ujasiri kama sio pepo? Ni pepo hilo. Uponywe kwa jina la Yesu. Piga mziki babu. Kukanye. Oh. Israel bakuye mu gihugu ca Giputa ubajanye mu gihugu c'isezerano suko bataronse ingorane ariko bayi hamwe nabo utakura bajaburi ibikomeye nabo ujane nabaho bavuye hose ubashikana amahoro nabazogushimira natwe abasangwa bahano tuzoshima twumvise ko atabyago byatubayeko ariko bibe nk'uko ugomba. Usikwambie kwamba mimi ati sina lolote, labda wakwambie sina ujanja juu ya. Usikudanganye watakupa utakacho chochote, wataitoa wapi furaha? Maana wabaya hawatoki mbali, jirani yako wendo anapenda usile.
hawatokubali. Kuna bendera penzi lako inapepea, hawatokujali. Kipindi ambacho mawazo yanafanya usile, watakutupia mbali. Si ulisema unataka gari na nimekubali kuenyeka mimi mie. Tule mbegu na ugali, kesho tutapata kipenzi, nivumilie. Kinitema itakuwa ni hatari, tanipa na jali kitenzi nini. Si tumetoka mbali, mazoea na ushakwama huo wangu mimi unauendesha. Funga macho na masikio ziba, usiwasikie, usiwaone pia. Umegota kwako moyo wangu, usiwaone pia. Kukosa majaribu, moyo usije tia donda ukauchubua. Maumivu ya